Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 27 hari bulan 12, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pemidang Tuai Pemegai Menua Sarawak ke dulu suba Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud kena 21 hari bulan 2 tu kemari siti episod ti ngenyinuk hati ba dalam sejarah Sarawak. Ngenang silik, kita mendiang serta mendak simpul perkara ti besar reti ngagai bumi kenyalang ba dalam kenang 2024 ti disedia ke Rosita Ampung. Tahun tu Sarawak lenyau sikut tuai ti nyulut serta penempat pemansang ti berguna benar ngagai menua tu. Kepala Menteri keempat ngau tuai pemegai menua Sarawak ketujuh, nadai maya umur 87 tahun ba sebuah hospital luar di Kuala Lumpur. Niang Tun Pehin Sri Taib cukup berkuasa dalam nempak gaya politik, ekonomi ngau rama bumi kenyalang sekumbang 33 tahun gawaknya di tuai eksekutif. Niang tu dikelala ngau nama Apai Pemodenan Sarawak. Pengawaknya di Sikut Tuai udah ngemujur ke negeri tu nyapai politik serta penyerakup ramah ti tegap. Perkara tu udah mai ekonomi Sarawak ari semina berpanggai ba pengeraja asal nyadi pelilih menua ti di pejalai industri kelebih agi lebuh ngemansang ke renewable energy. Pengingin ati Sarawak nuju pemansang ti nyulut agi diteruskan Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ke dipadunya di Tuai Pemegai Menua Sarawak ke-8 kena 29 hari bulan 1 tahun 2024. Ngembuan mai penelebak ba pengawak ngatur menua serta mangku pengawak pengalaman 32 tahun nyadi kaban parlimen sebelum pincin ba tahun 2022. Ia megak mangku maya pengawak ke berguna di menua tu. Tu nyengkaum mangku tiga pengawak nyadi Menteri Perintah Besai, Sapit Speaker Dewan Rakyat, udahnya nyadi Speaker Dewan Negara sebelum mangku pengawak nyadi Tuai Pemegai Menua Sarawak. Tahun 2024 mega Premier Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg lebuh ngintu tahun baru netap ke Menira Negeri diberi nama Ibu Pertiwi. Menira Ibu Pertiwi digitang ngau tegap ba tiang menira ke pemadu tinggi di Asia Tenggara ke bepalan ba dataran Ibu Pertiwi di Bandaraya Kuching. Sarawak mega tampak rita dalam bidang lumba ngau main. Ukai semina nyulut lebuh ngatur lumba ngau main Malaysia Sukma 2024 ngau pengawak berjadi ti cukup rami serta nakak pemanah nyadi kenang manis ngagai pengatur atlet ngau semua rakyat menua tu. Sarawak mega keempat kali nyadi champion udah ti mujur ngumpul 76 medal emas, 55 perak ngau 70 engkerajuk lebih ari wilayah persekutuan semina sitik medal emas saja. Penyulut Sarawak diteruskan lebih ngerampas baru gelar champion para Sukma udah ti mujur ngumpul 82 medal emas, 53 perak ngau 74 engkerajuk. Rosita Ampong, RTM. Musim buah rian ke sekali tu diperhati ke cukup mayuh ba Kuching ti dijual ngau rega ke jauh lebih mudah. Perkara tu dipansut ke siku orang ti endang minat makai buah rian ianya Hanifah Ibrahim ke berumur 61 tahun ke dia tu udah ulih makai buah rian ngau rega ke mudah aja. Memanglah bukan untuk apa-apa, untuk makan. Kami auntie dengan uncle rangkap makan durian. Walaupun tiap hari, siang malam. Nang kata orang madah si leju. Ia lebuh ke dirana pengarang berita ba rumah yang ngimbai residensi Prima Premier Matang madah ke buah rian tu megak ulih ngasil ke mayuh bangsa pemakai baka empikau ngau kuih asal bingka rian premium. Ia madah resepi bingka premium tinguna lebih mayuh rian ari gula dekat ngasil ke pemanis rian nyampu. Pengawak nganggap bingka rian tu udah dipejalai ke kenyauri 8 tahun tu ke udah. Taja pia ia semina dikelala orang pengudah Hanifah mantai ke gambar bingka rian ke digagak ia ba media rama yang ngepun ke mayuh orang minta digagak ke bingka rian. Seorang nanya, seorang nanya. Jadilah kita tak jadi side income lah. Especially now dah si kerja nak income dah lah tak berapa laku. Suka juga dengan orang madah. Nyaman lah. Cukup rasa lah. Jadi excited, yes, excited dengan orang suka. Ia megak berkongsi ke cara nyimpan rian ngambil ketan di galau lama nyentuk ke 2 tahun yang nyimpan isi rian sekali ngau lekai yampu ba dalam kontainer kerapit serta diengkah ke ba dalam peti ais. Nyerumak musim buah rian tu ukai semina meri peluang ngagai orang ti minat makan rian baka Hanifah tak megak mantu orang dagang miat ngada ke penantai pemisi ari pengawak berjual ke produk hiliran. Pampang ngagai Dagang Telekom Malaysia Berhad TM iya nya TM1 enggau Sarawak Digital Economy Corporation Berhad SDEC madahka diri bekerejasama ngelatika ekonomi digital enggau servis perintah di Sarawak nengah pengawa ngangkatka kerejasama antara kedua-dua kompeni. TM1 ba sebengkah penerang berita madahka kedua-dua kompeni nya udah nyain sempekat nyediaka servis endur ngerembaika agi infrastruktur digital di Sarawak. Kerejasama tu nyerangkum pengawa bejalaika projek Metro E nyediaka bungkur arus penyambung ke laju nyentuk ke 10 gigabyte sesikin. Inisiatif tu nyediaka akses ungkup aplikasi kritikal, matau pengelikun enggau arus internet ba serata menua dikena nangkup guna kompeni enggau agensi perintah. Kerejasama tu sigi setipak enggau strategi ekonomi digital Sarawak enggau strategi pemansang pengudah Covid 2030 ti deka nyediaka arus internet ke laju ngagai kandang menua pesisir ke enda tentu bulih line jam ke diatu. TM1 madahka projek Metro E deka ngangkatka ekonomi digital Sarawak sereta nyediaka servis digital ke menyana ngagai semua orang. Projek tu mega deka ngemudahka pengawa orang ti bekenaka komputer, pekara perubat enggau orang ke belajar nguna online seraya ngangkatka agi pemansang digital di Sarawak. Tujuh iku orang nyengkaum tiga iku anak mit bakal mimit ba penusah bebadi ba jalai alun ti nyadi ngimbai Kampung Pentik, Jalai Besai Pan Borneo Sarawak lemai kemari. Nitihka penerang ari Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JBPM Sarawak madahka penusah bebadi tu nyadi lebuh kerita bansa MPV tepawah lalu ngelantak pemagi jalai. Raban bomba nerima kangau ngenyit kena pukul 4.19 minit lemai lalu nganjung seraban iku orang ari Balai Bomba enggau Penyelamat Betong ngesah ngagai palan penusah tu ke nyadi. Siku orang tepekul ba dalam kerita nya mujur dikeluarka pengudah bomba ngeluit pintu belakang kerita. Lalu enam iku agi mangsa udah dulu dikeluarka orang periman ti mansang endur penusah tu nyadi. Kesemua sida udah dibai ke sepital ngena jentera EMRS ngambi diperubatka enggau silik sereta ditetapka semina bakal mimit aja. Di Kuching, siku lelaki ke beumur 50 taun bebadi nyawa pengudah motosikal ke dibai iya tepawah ke dalam parit ba Jalai Datuk Tawi Sli pagi tadi. Kepala Polis Pelilih Kuching, ACP Muhammad Farhan Lee Abdullah madah penusah nya nyadi urung pukul 8.30 minit pagi lebuh lelaki tu ti datai ari roundabout Batu 3 nuju ke Jalai Datuk Bandar Mustafa. Motosikal ke dibai iya tepawah lalu ngelantak parit ba tisi jalai alun nya. Raban perubat ke datai ba endur penusah tu nyadi netapka lelaki tu udah nadai ketegal balat bakal ba pala. Bejaku ba sebengkah penerang berita, ACP Muhammad Farhan minta orang ke bisi meda penusah tu nyadi tau datai ngagai balai polis ke semak endur mantu bejalaika pansik. Kes tu ditasat nitihka Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Siku orang ke berikan ti diripotka lenyau pengudah labuh ari perau ba Sungai Lundu enda jauh ari Kampung Kelauh kena ensana udah ditemu orang nadai pagi tadi. Kepala Balai Bomba enggau Penyelamat Lundu Mohamad Hazijul Abdul Mujun madah bangkai Jokepli Hamidi ke beumur 60 taun ditemu raban ngiga enggau nyelamat melepu urung pukul 8.25 minit pagi iya nya kira tiga kilometer ari endur ke penudi iya dipeda orang. Bangkai iya lebuh ke ditemu orang agi mengkang meruan sereta nadai sebarang bekau kena tangkap baya. Bangkai Jokepli tu udah diserahka ngagai raban polis endur bejalaika atur nangkan ke nya. Kena ensana, Jokepli diripotka labuh ari perau iya lebuh keluar ngagai kandang tasik. Operasi SAR lalu diatur pengudah orang ngeripotka pengelenyau iya. Pemujur Umi Mashita Hassan ari Sarawak mujur bulih midul perak ba pekit pencak silat dunia ke-20 di Abu Dhabi, Dubai kena 22 hari bulan 12 tu tadi. Kepala Jurulatih Sarawak Fazil Jamain madahka Umi ti ngarika Malaysia keterubah iya enggau masuk pekit pencak silat dunia bulih pemujur taja bulih midul perak ba kategori tanding puteri kelas C senior 55 kilogram ke 60 kilogram ngalahka pesilat Vietnam ba renggat ke penudi. Umi ke beumur 21 taun mega enda nyangka ulih datai ba renggat final laban kelas ti dipekitka nya agi baru ba iya. Puas hati lah sebab tu peringkat tertinggi lah buat kami macam kami pun terkejut tu lah. Kami sik sangka yang kami boleh capai jauh tu and boleh dapat pingat perak dalam acara tu juga. Iya mansutka jaku tu ba pengarang berita di Miri. Berebak ngunya Umi ngarapka udah pemujur tu iya deka chakah agi belatih kena ngulihka pemujur ke bukai sereta deka bulih midul emas ba Sukan SEA ti deka datai. Pekit Pencak Silat Dunia ke-20 di Abu Dhabi, Dubai, bedau lama ke udah dipasuk pesilat ari 25 buah menua. Berebak nya pesilat di bagi menua Miri diatu ngasaika perengka latih ti manah agi udah bekau bisi palan latih pencak silat bahagian Miri ke bepalan ba Stadium Miri. Palan latih tu digaga kena nyediaka palan latih ti lantang sereta profesional ti disediaka tiga palan ke bisi aircon enggau palan ti strategik semak enggau fasiliti sukan ke bukai baka gimnasium enggau trek stadium. Kepala Pemesai Eksekutif Opis Lumba Enggau Main Sarawak SSC Awang Putra Yusri Awang Rezwan ke mega Direktor Kaunsil Sukan Nengeri Sarawak madahka palan nya beguna bendar kena nyukung pemansang pesilat ari menua tu. Udah bisi palan nya, pesilat di Miri ulih belatih ba endur ke manah agi kelimpah ari ulih ngena gimnasium kena latih pengering enggau gimnasium trek stadium ngambi ulih nyapai prestasi ke pemadu manah. Fasiliti baru tu kena nganti palan latih ke sebedau tu dibuka ba endur ke disewa ba bagunan komersial. Ba baruh pengurusan SSC, palan tu mega ngemudahka pengawa matau enggau sukung ngagai pesilat kena nentuka pemansang sukan silat dipejalaika enggau chara ti meruan. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngutuk aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.